Hello students, in previous video we have completed lesson number 6 and now today we will start lesson number 7, that is birds and their nests. So we have helped Aryan to get familiar with different types of land and water animals in lesson number 5. So if you remember, we have discussed about Aryan in lesson number 5, how he saw the dream, and in that dream he talked with the animals. And now let us help him to know more about birds. So you must have seen many birds having different sizes and colors. So in your day-to-day life you must have seen different types of birds. They differ in their sizes and colors. जो अलग अलग बर्ड्स होते हैं उनके कलर्स भी डिफरेंट होते हैं, उनके साइजेस भी डिफरेंट होते हैं. सम आर वेरी स्मॉल, सम आर बिग. So you have to identify some common birds from the pictures given below. So here are the 4 pictures of the different types of birds. So you can see here their colors are also different. अलग अलग कलर्स के हैं and their sizes are also different. So पिक्चर में तो ये बड़े बर्ड छोटे दिख रहे हैं, कुछ छोटे बड़े दिख रहे हैं, बट एक्चुअली यू मस्ट हैव सीन दीज कॉमन बर्ड्स. ये बहुत कॉमन बर्ड्स हैं, ये सबने ही देखे होंगे. This is black in color, brown, green and blue. And out of these 4, this peacock is larger than compared to if we compare. जो peacock है ये इनसे बड़ा होता है, but in this picture ये हमको उतना बड़ा नहीं दिख रहा है. So you must have seen them. So which bird is this? This is a crow. This is peacock, as I have just told you. Peacock, and this is our national bird. This is a parrot and this is a sparrow. So these are different birds. आपने बहुत common है, ये आपने जरूर देखे होंगे, सबने देखे होंगे. So birds are chirpy and colorful. They can fly in air, hence they are also known as aerial animals. So as birds can fly in the air, you all know, जो birds होते हैं वो fly करते हैं कहाँ? एयर में. So that's why they are called aerial animals. What do you think help them to fly? वो कैसे fly करते हैं? हम क्यों fly नहीं कर पाते? Other animals like cow, buffaloes, camel, lion, tiger, ये जो animals है ये fly क्यों नहीं कर पाते? हम क्यों नहीं fly कर पाते हैं? We also want to fly, पर हम उड़ नहीं पाते जैसे ये birds उड़ते हैं. Why? What is the reason behind it? Let us discuss about it. So birds can easily fly and float in air because of some special features. So there are some special features which help them to fly, जो birds को fly करने में help करते हैं. अगर हम में भी वो special features होते तो हम भी fly कर पाते, but unfortunately हम में वो special features नहीं है. Otherwise हम भी fly करते, हमें भी aeroplane की ज़रूरत नहीं होती, हम भी आराम से fly करते. So they have first hollow bones. Hollow means खोखली. Hollow bones which make their body light. जो चीज hollow होगी, अंदर से खोखली होगी, that is light, हल्की होगी. You must have seen the pen. पेन में से अगर रिफिल निकाल दे, अंदर से कैसा होता है? hollow होता है, खाली होता है, खोखला होता है. तो same is in the case of the bird's bones. Bird's bones are also hollow. सो हॉलो होने की वजह से उसका जो वेट है वो बहुत कम हो जाता है उनकी बोन्स का, और जिससे उनकी पूरी बॉडी बहुत लाइट हो जाती है. लाइट मीन्स हल्की.
Now wings, second thing is wings that are made up of light feathers. So feathers जो उनके wings में लगे होते हैं, that are feathers. So उनके जो feathers होते हैं, they are also very light, बहुत हल्के होते हैं. So जो चीज़ लाइट होगी, हल्की होगी, वो फ्लाई करना उसके लिए उतना ही ईजी होता है, और जो चीज़ जितनी हैवी होती है वो इजीली फ्लाई नहीं कर पाती. यू मस्ट हैव ऑब्जर्व, जब हवा तेज़ चलती है, जो हल्की चीज़ें होती है लाइक पेपर या कोई और कॉटन, जो हल्की चीज़ें होती है वो इजीली उड़ जाती है एयर के साथ, बट जो हैवी चीज़ें होती है वो मूव भी नहीं करती है. सो सिमिलरली जो हल्की चीज़ें होती है वो इजीली, जैसे बर्ड्स, बिकॉज ऑफ दियर लाइट बोन्स एंड विंग्स दैट आर मेड अप ऑफ लाइट फेदर्स, जो ये चीज़ें हैं ये उसकी बॉडी को बहुत लाइट कर देती है, हल्का बना देती है, जिसकी वजह से वो इजीली फ्लाई कर पाते हैं, अपनी बॉडी को फ्लाई कर लेते हैं, उड़ा लेते हैं. एंड थर्ड थिंग इज योर पॉइंटेड शार्प बोट शेप्ड बॉडी. और उनकी जो बॉडी होती है वो पॉइंटेड होती है. पॉइंटेड मीन्स नोकीली. एज यू मस्ट हैव सीन, जो एरोप्लेन्स होते हैं उनकी जो फ्रंट होता है दैट इज ऑल्सो पॉइंटेड लाइक दिस. सो पॉइंटेड होने की वजह से उनकी वो एयर को जो है वो चीर पाते हैं, एयर जो है उनको रोक नहीं पाती है. एंड देयर बॉडी आर पॉइंटेड, शार्प and boat shaped. So these are the three special features of the birds that help them to fly. Some birds do not fly. You must have seen the penguins and ostrich. So there are some birds that cannot fly. Why? Because their bodies are quite heavy. So I've just told you that जो हैवी थिंग्स है उनको फ्लाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है. Penguins is one such bird that I've just told you about, and that penguin does not fly. So you have to learn these three special features of the birds that help them to fly in the air. First one is your hollow bones, second is your wings that are made up of light feathers, and third one is pointed, sharp and boat shaped body. Now in addition to these features, birds also have beaks and claws that you all know. Birds के beak भी होते हैं. Beak means जो इनकी चोंच होती है, that is called beak, and claws, the sharp nails present on the feet. So they have beak and claws. So they use their beak and claws to catch food and to build their nest. So you must have seen the birds eating their food. How they eat? They eat their food with the help of these beaks and hold the food with the help of their claws, and they also catch their food. So it is very useful for them, and they also build their nest with the help of their beak and claws. So these are the special features of the birds. Now do you know there are about 10,000 kinds of birds. So जो birds हैं उनकी varieties, they are about 10,000 kinds. जो है birds की varieties हैं. Hummingbird is the smallest bird. It is only 5 centimeter in size. 5 centimeter उनकी size होता है. And this is the question of general knowledge also, that the name of the smallest bird in the world, पूरे world में सबसे छोटा जो bird होता है that is hummingbird. The smallest bird in the world is hummingbird, and its size is only 5 centimeter.
if you want, take out the scale and just see how much is 5 centimeter. 5 centimeter कितना होता है? You can see from the scale and you can imagine कितना छोटा ये bird होता है. Ostrich is the largest bird. सबसे बड़ा इस अर्थ पे जो बर्ड होता है that is ostrich and it may grow up to 2.5 meters. तो कितना बड़ा होता है? You can imagine 2.5 meters इसकी साइज होता है, हो सकता है. And it is the largest bird and it cannot fly. ये भी fly नहीं कर सकता है, just like the penguin. So now in this lesson we shall learn about various types of nests. Now in next video we will discuss about the different types of nests of the birds. Thank you.